Merci bandugu wetu yote ya Katanga, shie wazalendo benye mugini, batoto wa mugini, shaba tunakuya tunakuwa kuleta message kwa bajani bote bale Kabila eko nespere ya kusema ataka kubentoksike bengie mumambo wake ya buloja kumwanga damu. Hayua kusema wazalendo ile ku Sud Kivu na ku Nord Kivu na mukatanga tukwamo muma province yote wazalendo iko mukatanga mulubumbashi precisement muma 7 commune yote wazalendo iko amo na chembe chembe isha kwanza. Kabila yua kusema wakati huo unafika umu unaanza maaktivite yako shie ba wazalendo ya Katanga tuko hapa tutakubamba na mikono mbili na kiana yote ula tapenda kuingia mwile muvuma ayue ya kusema atatona kumkongo yake. Tunaambia yako chef de l'etat ba autorite yetu ya mugini ya gouvernement mutu soutenir chi wazalendo ya Katanga tubambe Katanga yetu adu ya shingie muntu mubaya shingie njua kumwanga damu. We adui yote kunespere ya kusema sema no Katanga aina yako Katanga ni yetu. Hii bulongo ubu ni bwetu shie. Bobu bulongo wa bankambo yetu. Bulongo wa bankambo yetu atupende kumwanga damu ya bajeni Katange umu. Atupende muyo ya kusema wazalendo iku mkongo yenu. Wazalendo show. Kabila tunakuonesha ke kama unakanyanga mukatanga tutakubamba. Sema kwa sauti ya chini. Tutakubamba shie wazalendo shakufika humu, tutakubamba na mikono mbili. Uyueke ba wazalendo wakati beko mukatanga batakubamba na mikono mbili. Wazalendo show. Wazalendo show. Amina Kolombo Jawe Joseph Kabila Kanambi na Kolombo Jabubini shiwi mwana mulu matwela mwino ntanda Katanga batu ibana ba mulu babajana alubumbashi ao Katanga shiwi mwana mulu batwela mukine kibonje tukusela kana maka saviji tukutola mumwaka sa Costa Mutamba ministre wa justice atasamba na we atafanya kintu miye mwana mulu bana nsungu na Kolombo ja bubine nebuleza utotota inontande ya batu ba Kongo abe kuji Kongole wi muntu wa ku Rwanda. Wazalendo show. Wazalendo show. Chef de l'etat tunakulomba tosengi yo mokonzi pesa biso manduki to protéger Katanga. Mungu na kota te. Katanga za biso, toza ba Katange, toza ba Congolais. Sécurité Katanga ça ezo dépendre na biso ba jeune. Toza wazalendo ko considérer ka wazalendo ya Sud Kivu Nord Kivu te. Wazalendo toza na Katanga pour la sécurité ya mboka na biso. Merci.